Angade an·tangde sana ku·ona, bika kingdalgipana ian patalengna. Dombewari film-ni. Na·songsongde songatam, rama namja songgitcham, gundarangba namen bang·bea. So, degimna chingde da·onaba miping cha·kuja, ja·lik bon·changemingna, exam sena re·anggipa. Da·onaba sokbakuja da·o, 9 baji 44 ong·aha. Miping cha·kuja. Degimingna mijatamoba dokanchi re·angade re·angachim, dokanaba ja·lik dongjana, noko ramarango me·su palgiparangba ja·lik dongjana. Mijatamoba re·ana man·jajok, da·o chibinangchi re·angenga bisong ra·na. Exam sea joljol ra·babo nimin aganataijok. Bi·jakde etchalako sokna gita am·engamo. Mamikoba kiss ka·ta. Degimina kangalrangde jekoba chagina nangaia. Etchala na·ba mebamo, babuba jip dongboda. Nokrangba chingde rikkuja nibo, wa·sio dongenga, o babilchi, o tugipa. Wa·si nokon dongkuenga chingde rikkuja. Degimina noksilrangde dongare donga, angniba. Nibo noksilrangchikora sing·na krachaemina sing·jajokro. Ja·lik bon·changa mijaloba anga asole nina guala. Mijaba nina gualeming. Mipingde da·ona dege dongengjokmo. Attangosa cha·na gnok. 10 baji, 9 baji dakarangosa. 10 baji ong·engjok. Da·onaba exam sena re·anggipa sokbakuja. 10:30, 10 baji minik 2 minik 3 dakarango ba changgipinde sokbaronga. Ia changde da·salde sokbakuja. Ada surangba sila sila bili roenga. 11 bajirangsa da·alde miping cha·na man·genkon. Oi, chajako daknabe sala na·a bi·sa. Denggu, angni babude denggu ia. Bi·jakon songkujakon chinga. Ja·lik bon·changa, degiming dokan chakkom jetami ra·ani angoba maiba jakon dongjana, dokanoba. Charokko sokna am·eming. Chas ka·na re·banaro uno sagatenga. Angade an·tangde sana ku·ona, bika kingdalgipana ian pasalengna. Chas ka·na re·bana. Bijak songkusa chingde ja·lik bon·changana. Begini miokri chipe arate dongpilengjok. Ka·re ka·re daknangpila. Aratana balwa ringe ruatenga. Pachi ong·a ai. Pachi ong·a. Degimingna puri bijak bajalchiko aganatachim, ra·ba ong·ode ukon bijak song·na skang cha·aigenok. Puri bijak ra·babo nimin aganatachim burako. Ja·lik ra jojo ra·babo rebada. Kam dongjaisa namengjok. Kam donga ong·ode maiko che·kam ka·genokchim. Aro giparangchi kam ka·na nangjanigimin namaijok. Maniong chindatong ukon tei, tei, tei ning. Maniongni noksa changari dongenga, na·sode ma·si ong·gen. Anuna, anuba abiba dongjok. Chel·ao sangade, degin kari bon·changba, ja·lik bon·changba, soda bon·changba, dokanikosa ra·na nanga. Ja·lik maming me·suango dokano bon·chajokode. Waljok onode branga. Pring cheng·jokosa bajalchina re·angna gita nangaia. Ningman jebo ong·bo. Do 10 baji 3 ong·pilengaha. Donaba sokbakuja. Basakon sokbaigen. 10:30 dakarangode sokbanaba donga. 10:30-o bijak song·jokode 11 bajisa miping cha·na man·genok. क्या बोलती तू? Balwa ringe dongengjok. Bye bye ne? Donchengna.